Koia, ho eki mō kainga, tau kei tāre atu pē ki he onga mea Māori, te makau whanonga, ko mau mai haki Fetu'utaki, o kuna lorotonga a Eva pē, he tawha aki o Opera House, pa mo Luna Park, whai tā ai, hiri ko ia, tēnau kolosi atu ki he lalo hala whakakawakawa, o e Sydney Harbour Bridge, o whai tā ai. Kone lava ka kato pē, a ngahi tā ko ia, tēnau toki lava mai lewa ki Whaleni. Kai teu atu, ke tau ki I practice pē ke taimi e huma ia o ngā mea Māori, ko pau ke tau hiki toe mo tau longolongo waa. Ka teo whaiha ki tesi o sivi ko haa longo waa homo paspasi mo homo hiki toe. Ka teo ai whakapeheni, whakavahe motu koe o tutonga. O kia he kainga heni me ongo niua, mo hiki toe. Whewhe ai lolo hala e walo ki wawao lahi. Ai kainga wawao heni? Whewhe ai kainga me funga whanua me eua. Whewhe a tonga e ki. Whewhe whai one ki hapai. Oia. Ok. Te o lao taha ua tolo fia mao ki mo paspasi le o lahi hangia koe o mo paspasi ai timi a Queensland ni mo New South Wales State of Origin. Teo taha ua tolo. Mani. Ko lele mai me Brisbane o vai homo paspase mo tolu anga fe malohe mo timi wiku osi. Kai ke, ta toi whenga I pe, te o lao taha ua tolu, ka mo paspase le o lahi o hange o tau teu ke hu mai o mea Māori. Teu taha ua tolu. Sai angia, ok. Kau tau tuku ange pe whenga Māori ki he DJ Poko Mehelo Tokaikolo pe mai grooving band. Ke nau tātāa whansa ki tau whakamāwhana, ka tau tari atu ke ose ngahi tā koina o ngā mea Māori, he Vea Opera House, Luna Park, mo e lalo hala whakakawakawa koia oi Sydney Harbour Bridge, pe tau toki hoko atu. Malo. Bridge Magnet.
Gonna never-ending love for you. I found out it's all I wanna do. For the first time we met, I knew gonna never-ending love for you. It's so hard to be alone. We can love one another, feel for each other from now on. It's a good time, but understanding we'll never-ending love for you. And now it's all I wanna do. For the first time we met, I knew the never-ending love for you.
Oír que del amor, el sabor
mai nau Sampai di tunamat, sampai di tunamat, ersang walakiabi, sampai di tunamati. Kau madalas talaiban, santau bi mai now, santau bi mai now, santau bi mai now. Ini kalian vamos serkali, Samadayani, lai kabani. Ini kalian vamos serkali, Samadayani, lai kabani. Samadayani, lai kabani. Samadayani, lai kabani. Paita koe o mea mari he Luna Park na kikolosi mai pe ki e whare Kiribili House o Ipotimo e ki whare mia koe o lava whare konga ko ia pe kona ututele mai pe ki he tau apisiasi he hoani koe kokore atu ke mo kumi mai ho mo na fuanga kai tiu pe ke hu mai ai o mea mari whakataha mo kaupononga i he hoa ko eni ko taimi tena hu mai ki loto pe ta i mai foi fasi ko ia e tau DJ ma tau ta me alea ko taimi ke tau tu ki o lunga tau me haki o lunga, ma tau paspasi, ma tau hiki tue, ma tau fia ma maafana, ke tali lelei ai family for all koini.
mambula Pakiri pakiri tonga He o mambula mambula Pakiri tonga Ba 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 Koe mali hoko ena Ba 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 Tau mali ai pehu ke kahau Ba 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 Te tau kamata e whakanofo kuia o i te pili mua. Pe taitalelei pe ai tau te pili mua. Au kukau heni ai whaho kuia o Vika, ko Lisieli Hateni. Pe whoki ki e whaho kuia o Finau, ko Nisteni Taka. Whaiwhekao sea kuia o Vavau, Reverend Vidiami, Patenisima Papaalangi. Pe whaiwhekao pule kuia wahinga Perth ko Mounga Veilofia. Pe he whoki sekretari kuia ai Whanua, ko Reverend Sikoti Lātu. Pe whoki a Palestini kuia o sias Tokaikolo ia kalaisi. Pe mohono hoa ko Tilesa. Aia koe kau teipile mua whokini o kuna olotonga mea mai ki loto o maa whoki a Clark pe mo Sofilisi. Koe ongo friend whokieni ai tau tangata Māori. Koe whanga Māori koe ni, ka nau mea mai pe, kai whai whakanofo kuia o i teipile mua. Ka tau teu atu ki he mea mai kuia ai ongo mea Māori. Whamalo atu ki he tau tā mea, ki e The Bonfire, pe he whoki ki tau DJ, poko me he lo tau kolo, pe a mo e tau ngahi whasi kuia o e kuonga. Pea fia lahi ke tau i heni, pea mo e Palestini o e sias Tokaikolo i a kalaisi. Palestini, whakamamani lahi kuia o e siasi. Reverend Nesiasi Kolo, mahono hoa, o kuna kawa atu pe i he tau te pile mua. Langi ia mone tau polokalama, ke i heni i Australia ni ai Palestini koeni o e siasi. Tau ki te tari taimi sipe, ka lava pe whakanofo koia o e tau te pili mua, ka tau teu atu ia ke tau mea haki o lunga, mo tau hiki toe, i he mea mai ki loto, ai ongo mea Māori, ko e tau whamiri fo'o. Koia. Tui pe ko kakato e whakanofo. Kau kore atu pe ki he tau mātanga, ke mō kātaki pe o mea hake ki o lunga, teu pe mo e tau tā mea, ke tā e mai whai whasi. Kai mea mai ki loto, i he whia whini. E ongo mea Māori, Mr. and Mrs. Hingano and Vika Finau. Mo paspasi mai, kai kore ake TJ ke tā e mai whai whasi. Ke na mea mai ki loto. Simulatan mo Kai tukua au na e mahino E kufi e ma Uho isino Keke o koko Hotolo salio Tahi Mota eva Hei kirisitai Mota vai Uasi aku ofani Ke
hinoko e ofa okulai he te whanongo ki ai awhe he te whanongo ki ai awhe i he leo whakana lini asi e kupere Lau au mai la mo tau se te tau anga pe ka te walu a te whanongo ki ai a whe a te whanongo ki ai a whe Lau au mai la mo tau se te tau anga pe ka te walu a te whanongo ki ai a whe a te whanongo ki ai a whe a te whanongo ki ai a whe Malo mo paspasi mai ai ongo mea mari, Mr. and Mrs. Hingano mo vika Finau, ka mo mea peki lalo, malo au pito. Malo. Tapu mo e otua mafi mafi. Ko e otua o taimi mo i tāniti o ki o tau lotoloto ngā. Whakatapu ki ngahi haakotoa pe puipui ange he mo hou eiki. Whakatapu ki e Palestini o e sias Tokaikolo ia kalaisi. Whaiwhekau Reverend e sias Ikolo mo e kau whaiwhekau mo haataki loto. Whakatapu ki onga mea mari, Hingano mo Vikatolia Finau o kuna eiki he ahoni. Whakatapu ki onga whahu, pe whakatapu atu mo ki mautolo kotoa pe, whaamiri, maheni, kainga lotu, o ka tau loa nuku hi e fiafi, fisfisi mua koini. Kai talangata e atiao o whaikitu mamao. Kai ata pe mo motu ani ke whakahoko ai whatongia ko tau MC o tau kātoanga whao family for all i he whiawhini. Toko pe mua ke o whawhiluaki atu ai motu ani
o ku whaifatongi atu mamo tolu i he ewhia whini, ko kui ngoa ko surieni, ko kui heni, ko ko takai whala ki la mutu o tangata mari, pe i hono lea whakatonga totonu, ko ku vai haka ki e whamiri. Whola a sisu, ko potu o whakataha ai, ha toko ua, pe ha toko tolu ki hoku i ngoa, o kuau he potu ko i au, i honau lotolotonga. Hau he molo malu, mo whio ngongoi e tau whiohi anga, mo tau whetai aki o e whia whini, ko a whio tonu, ai lau maari e maoni oni o he eiki. Whakawhaofa au pita e malanga o e ahoni, ai malanga koia ai Palestini. Pe whakawhaofa au pito ai mea kotoa, ko uhi ko mea kotoa pe, o kui heni mo whakataha mo ki tau tolu, ho tau whakamo ui ko sisu kalaisi. He kai ke hame e malava ke mele, pe ta e mau ko e kau mai a sisu i he tau whanonga. Kai tunga ko ia, o ko fie whakawhi mai, a whaiwhekau Reverend Mounga Veilofia. Whaiwhekau Mounga Veilofia, whaiwhekau pule kuia a wahi whanua Australia hihifo, ke kāta ke pē o mea mai, ke whakahoko e tau lotu kamata, pe mo e tāpua ki kuia, o e tau mea tokoni, i he tau kātoanga kuia, o e whiawhi. Malo pito, ka ui mai whaiwhekau Reverend Mounga Veilofia, whaiwhekau pule, vai whanua WA, ke tāta ki pē o mea mai ke whakahoko e tau lotu kamata, pe mo e tau tāpua ki i kuia, o e tau mea tokoni, i he whiawhini. Mahalo. O ko kore pē ke una ke hua mai pē moha vēsi e taha. Monu e ka koha monu e tau mau hai ki ofa. Hi waia ka mata kia pa tuk whai e tau rotu. Monu e ka koha monu e ka mau hai ki ofa. O kari e ka tua mafi. O wikai ke tawhi tu kua, e mau whakaamu ke toi whakalangi langi i pe ai a Fiona. E mau whakaamu ke toi hiki pe koe ke maa o lunga. Pea mo e mau whakaamu ke o atu e langi langi, pea mo e koloria, ma ai a Fiona ke tae ngata, pea tae ngata, pea tae ngata. O ku mau whakamalo lahi atu, ko hei koe kamataanga o e aho koe kia mohono polo kalam, kia na ake iai, kia na tau iai, o ke taki mai e mau whanonga, o mau wausi ai, ai polo kalama whaosi, o teu mo mau tolu he aho koe. Ka koe kai ke whea tūku ai e mau whia, he mau ilo, hange koe tala ho mau wholofola i he aho koe ni. Koe monu ia anga e mau peohi he aho koe ni. Koe uhi he na tala atu kia te koe. Ta koe ne tala atu kia te koe, tala mai, pia na ake i heni moki mau tolu. Pia ko mau whakakolo aku ke tala mai, ka iaha mea na e tala kia te mau tolu, mau whaire wahia. Uhinga ngaia e mau whawhetai. Uhinga ngaia e mau whakamalo atu kia te koe. Koe koe polo kalama ku ke toi tuku mau tolu he fiaf koe ni. E o tua koe mau whaamu ke tau toi kau whataha pe moe a Fiona. O ta tau pe ia ke hange koe talau whai ho o polopola. Pe koha kai, pe koha inu, pe koha ha mau kātoanga whau whamiri fo ou. Ke mau whai kotoa pe ia, ke langi ia ka katoa ai a Fiona. E o tua mau hanga pe me loto fia lahi. Ko i hen ke whakakato e polo kalama koe ni.
Ka wikai ke mauloto ke tukuange koe. Mauloto ke tau wha osi pe mo koe. Pea ke hoko atu e mau whanonga. Mau wha malo atu. Ko hie koe whei mea tokon. O ku whai he ongo whamiri he au koe. Ko hie koe whakahau ngai mo e whakawhia whia. Ai whau whamiri fo ou. Ko whai e Hingano. Ka maawika Finau he aho koe ni. Ko hai hata hata whia whia. Ko hai hata tae loto ke whakamalo ia ai a whiona. Ko hie ko o whakahoko ni rei aho koe ni pa mohono tūtū ni. Ko e maulotu kia te koe o tua. Ke tāpu e kina. Ai wholonima. O kutuku i he whare koe ni. Ko hie koe aho koe ni. Ka ilo ai e tarai paleste ni. Pea tō ina sei mo ki mautoru haa mea wari. Pea ke hanga e o tua. O whakafou mai a haivi. Ko hie koe ngahi whatongia ko toa pē. Ko ke hanga o tūtū ni ma mautoru i aho koe ni. Ko ia tua e maulotu. Ko ia mau whawhetai lahi. Mo e mau whamalo. O whai koto ia he wafo algo si sukalaisi ka koia aho mau whamo ui. Amen. Malo apito, wha malo atu ki a whaiwhekau Reverend mo unga veilofia. Ko a tāpe ke kamata e tau mea me tokoni i he e whiawhini. Ko slotui e tau mea tokoni. Ka o whakahoko atu ai hoko koe e tau polokalama i he whiawhini. Flotonga koe e tau mea me tokoni. E whakahoko pe ai ngahi lea. Ko e hoko e tau ngahi lea o peheni. E ai pe whawhawhonga me he whamiri koia o e tamai ai tangata mari. E uruaki lea. Pe hiri koia. Ko ha whawhawhonga me he whamiri koia ai whae ai tangata mari. Hiri koia hoko atu ki he lea koia me he whamiri o e tau whewhine mari. Ai whamiri koia o Vika. Kamata aki pe ai tawhaaki ai tamai koia a Vika. Pe hoko atu ke tawhaaki koia ai whae a Vika. Ko hiri pe ai whaikonga koia, toki hoko atu lewa ki o wao koia o i keke. Pe hiri ai ngahe wao koia o i keke, ko i tau ngahi whakameite o i e whiawhini. O ka pau huiai ha o whaiva pe whakameite, pe tau o lunga, ke whakamāwhana mo whakailonga i aki ai e whiawhi fisifisi mua koeni. Pe atāpe, ka mo whakahoko mai pe, ko mo mau pe pe atāpe ke hu ai tau olunga. Ko ngahi tau olunga e whakahoko pe i a whunga Stacy. Ko uhi ke atāpe ai mātanga ke mea tonu pe ki ai i a whiawhini. Rotonga koe te atu ki Uruaki lea me ta whankoia o e whamiri o e tamai a Hingano. Te o ki whakahoko ata ki lea whakapiritania lawa i pe o ki aini ihi kau muri o tau kau whakataha i he tau hoa i lo o e whiawhini. Ladies and gentlemen, distinguished guests, it is my great honor to give praise and glory to our amazing God up above for the blessing of this absolutely stunning evening that we've come together to celebrate the newlyweds this evening, the new Mr. and Mrs. Hingano and Vika Finau. We thank you to Reverend Mo'unga Veilofia for blessing our food this evening. And we'd also like to welcome any of our non-Tongans who are here with us this evening. Our program will be run in English and Tongan, and we'd just like to make you feel warmly welcome here to the Morning Star Hall, or Fetu'upongipongi Hall here in Grenville in Sydney, Australia. It's great to have you all here. You're all looking absolutely amazing this evening, and we trust that you'll enjoy the program. Just for our non-Tongans, so you're aware of what our program looks like this evening, during our feasting, we will have some speeches. So our speeches will be running in order of the groom side first, followed by the bride side. Then we have our cake giving ceremony, which will be followed by our entertainment selection. And there'll be members of the family from both the groom's father's and mother's side, as well as performances from the bride's mother's and father's side, and anyone else who wants to do a performance. And we're also very pleased this evening to have the Tokaikolo youth who will be performing as well at the beginning and also in between our cultural items this evening, and they will also perform on our grand finale. So you're very, very welcome to enjoy what we have in store for you today with the program to celebrate this blessed evening of two families coming together as one. Tātou leki mō tolu, ka watu e whenga maari koe ni, ke tau tā mea, ke tā hafo e whasi, ka kore atu, ki a whawhawhonga, mei he whamiri o e tamai, ai tangata maari, ke teo mai, hanelea, pe a tau toki hoko atu. Malo.
Ihe loinga oe o whali oa Kane oinga hono whainga taa Tuku a mua Ke ukuma Na alaua Hoto sisi whangasana e fi O fungani moe no se malei Velu teni he fe o whaaki O whanelilo I he vasi Fiona ati Hapa magi kilo tu na ma ai aho na ma ai aho hapa kilo tu yo pa kilo tu disco kilo tu malo reggae my kilo tu mia my kilo tu yo tu na ma ai aho I hope my kilo go, disco kilo go, yeah, kilo go, malo, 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 malo. Malo ki tā mea. Kai hoko atu ni ki e lea koia mei he tawha koia o e tamaia e tau tangata Māori, whamiri koia Hingano Finau, taitale leipe alu isa loto Finau. Malo. Koe no kusai te ia, Mea? Malo. Kore ke hu watapu ni ki he Otua mawhika tamaia tau eiko susu kalaisi. Kohi kone whakaata hoa koe ni, e tau whakataha i vika ka umahi ngano o whaiha whiawhia. Kore whakatapu heni ke eik paresteni, Mesa skolo, te moe hoa. Ka umaha taula eiki kotoa pē. Ke pehe whakatapu heni, ke hau eiki, ka umaha, ke keke ulawi ngoa, te ria koe te rere mamaa, keke te ausia, a ngahi tuunga kotoa pē. Pea koia ko whiawhia pe ke tala toku hingoa. Ko hingoa ko Luisa Lose. Ko e tangata Māori o ma tau te hina e mawhanga kui, e makui. Pea koia, neo ngope whiawhine a koe ni, ko tau te au he whamiri, ke utu ki o lunga, o whai a whatongia koe ni, me whahai tamai a Hingano. Pea koia Hingano ko hingoa ko Luisa. Pea, ko ofa atu, ko toksio en ka Hingano a koe ni. Ko whawhetai, po whamalo, Vikatolia. Ko ilo pe, o kuanga rere e whamirini, a whea ki mautolu. Ko koloa, ka koha koloa vika. Ai whai whiawhia a koe ni. Te pehe whiawhia, he te lere mai o whakautua i whare lotu. O tā naki ngahi merenga, o ngahi lelei, ai whakamaa opo na e whai e wharesteni, he a koe ni, he oku loi. Kai ko hamea a Sihova e whai, he o toi a hamea ke we ia i pe toi whengia. Koe mea pe tau whai koe whakawawe, tuku lolo, pea turi ke whai re waia. Ko wawa tanke ngo whamiri, pea pehe whakamalo ke ngahi whola nima ko toa pe, ko mo whai a koe ni. Ko whamalo atu, pea pehe, ai ku ofa atu ke te ngotolu ko toa pe, ngahi tuunga ko toa pe. Kai kia ka weinga rea a koe ni, ko ka weinga rea na pehe ke wafe ki ai, koe makatu ko ia ne rea ke asisu ke langa e whare. Ka kua mohu koloa whare loto. Pea ko ia ko pehe vika ka umahi ngano. Koe aho e mono koloa wholofola. E whao i whe, koe mooni ke whai kono whai. Ai whe kau a eiki. Pea mooni pe sa me, te ua white sa me. Langa ai whare i e eiki ko sisu ka laisi. Ai tu loa. Noa petro taha ureo. Pehe kai ke au. Hiku le lei, ka pau e leo tai kaua e ki.
ko langa na ke whai aoni. Ko maua hatu mika, e pehe ki e pia e whamiri masiva koe ni. Ke tari lelei koe, o toi mea mai, o a ahia ki mautohu, ko koto koroa. Na koe ia ko upipia ko maua e ho koe ni, ai a whei tau lalo, ai whamiri, kana uloto mai ki unere mai o whai whatongia koe ni. Ka neo mapeo ko ilo ku api e whatongia he hoa koe ni, ka neo mai a talato ko wha Hingano ka umaa vita, ta wange, ki fofonga ai pe e iki ki a te kumoua. One, o whaki ki moua ake ne meri no, ma te mai ta apu aki koto a pe, ke mo tupure kina i e ofa e rita. Ofa atu. Ofa atu. Malo. Malo, whamarato ki a Luisa Lose, Loto Finau, ka whawhonga whokia me he tawakoia ai tamai a Hingano. Ka kore ato hene ki a whawhonga, me he tawakoia e whamiri wha e a Hingano, ka kātawi peo si lava mai, ki mua, ke whakahoko ai lea. E o tomatari atu ke tomataka koia, e ki tai mai pe tāmea ta whoi whasi, e tai mai pe o tomataka koia. Alo. Tau ki kolosi mai eni pia mei he ahanga, mei whaleloa, mei he haumare ia ki homa te tefa. Whainga maari koe ni, whakawhila ki atu a suni atu ta whaiva, tene whakahoko ai lea me ta whakoia ai whae e tau tangata maari. Malo. Kore ke u whanga atu ngai ta whakatapu. Ne kamata ke fe anga whakalau maari o e whiawhinu. Pea tangata moe e te ki tau whai ki tua mamao atu. Kai tuku moe ke whakakato hoku whatongia. Kua whakakouna ki ai au. Ne hongo na i kai te uloto ki ai. Ka kua pau ke whai. Oku neka ho mauloto to me ho maulau maari e. I he au fuato alangi. Kai o tau tolu ai ahoni. Tangata iki Palestini, o ku hounga ki ho mauloto. Pe hange koe mea na e toki osi, o kai te ilo pe te mautu umei fe. Pe ko ke hanga a au, ai kanoloto e wholofola, pe ko mau wai he ahoni. Whakawheta i loto, pe ko mau ofatu. Koe ku tuu, koe whakafofonga e whamiri whae, ai tangata mari o e ahoni. Koe ki ongo pe, mei ho mau whamiri, pa mei he motu ko whakakakai o ku taku koe homa te wha. Koe whamiri na o ku mau tupu ai, o ku kala ilo ai a hame. Ka lau ke hea ko, hala ke ilo. Pe ka lau ke hawhahinga tuunga e mo ui, o ku whiwe no whakasia. Finau, ko mea pe ku ilo ai ho tau whamiri, o ku o whai ki tau tolu he eiki. Ko mau masi wā koe ango atu. Ka ku mau koloa ia, o ku mau ilo e tamasi ko si isu. O ku ne whai ho tau whakakato, whai ho tau whakaau, tau koloa ia i he ahoni. Taine wika, o ku mau tari le rei koe ki ho mau whamiri.
Pea ku mahalo, e hiva hao ka venga te au aki ho mau family. Kau kei loi, ko mau family o mau tolu kuhange ko mea kona e whai ki he MC. Koe vai haka pe ku mau lava. O ku mau iyo pe ki mau tolu he mea kotoa pe. Pea ka hou e mui hou maia. O ku mau whakalongolongo pe mau tolu whakangongo ke tamako sisu ko hane tu ni ko mea e te mau whai. Whakafofonga atu me ho mau family ai whae a Finau. O ku mau ofalahi atu ke te koe. Malo e lo tu. Malo e ofa he matau Finau. Pe kou tui, o steu ia Finau ia ke poto ia he masiva. Poto a Finau ia he fō. Poto a Finau ia he feihaka. Pe ku whamore pena u ngai loa. Kana ku fiu whakau i pe ku haha kurea te utorea i ahon. He ku hange koe mea nā ku lawe ki ai. Ku kau ai lo tu. He tataki kua whai he ahon. Koe ki whakau pe hi hanga e kusio ki he hanga o tau nofo whamiri. Pa koe ki fo i rea whakapapalangi o ku hao ki hoku ata mai o ku pehe you mind your own business. You mind your own business. I he tau nofo whakawhamiri o ku si ke aha whamiri a kerere e in-laws pa moe in-laws. Pea ka mari atu ha whewhine ki a whamiri. Pea ka tō tama a Finau ia mo tau fō e i tātou whunga tō whawhine nei kai fō a Finau ia mo tō tama ke toki hau koe wika ka tō tama. Pea ku hoko ia mo oni he ngai whamiri. Ai kai ke tau iloi o tau tuanga. Ka koe ki whakau koe vita e wika o ko tō mai he ahoni. Ka whai ene pe ko ke whanongo ku rea atu a taha pa ke talanke, you mind your own business. Ko Finau o ku ke pure ki ai pa ke whai te riha ki ai. Nā moene mo ui, ku ke tutuni koi ki ai. Kai kehe koe whakatoa o ku mau ofa lahi atu au pito. Kia te koe vika pe he ke Finau. Pe ke Palestini pe he ke kau whaipikau o siasi Tokaikolo ia kalaisi. Malo e lotu. Ko mau koloa i ai, ko mau one wai. I kai siwa e mau amanaki. He teu tangata ko mau whai. Mau koloa i ai he whawhine. Ko ia kai aha tau mātu he ahoni. O ku mau ofa atu. Me whamiri masiva e whae a Finau. Te ku mau tautari rei ko tope ki mau tolu. Ki he loto hanga maari e moni. Tua au whai ki atu. Malo au pito sunia tu ta whaiva, mei he tawhakoia ai whamiri whae ai tau tangata maari. Kai te watu e ni ki he tawhaki koia o vika, he tawhakoia o whamiri o whiwhine maari, ka mata ki pe ai whamiri tamai a vika. Te kore ki e DJ, ke tau i tā mai whai whasi, kai whainga maari e mo whaka tā mātanga, ke si lava mai hawhawhawhonga, me tawhakoia o whamiri tamai a vika. Malo. Batang ini buang tahu dua, maili iloto kalau berdua. Kue iya sekian koe bunga, doa kau maafu koe fakabanga. Kore ke uhupanga ke whatapu. Ai whatapu koe nai kamata ke tau wheo i sai o ne. Nai tō me tangata e ki Palestini o siasi. Kau hawa tu ai rewa. Le kai te wamanak te urea.
He ko alo kau tangata e kona tonu ki nau whai rea. Kau pento e taha. He ngahi tamai. Kau mone rea ko awe rea i ka tuko e kovi. Kau kore whakamore more atu. Kaya mea he kai te mumau me kurea. Ko si mau pe ko fora honi me tangata i Palestini. Ka ki tunga rea ko rea ai ko rea me fora. Fia mau pe lotu tai tuku. Whawhetai he mea ko tō pe. E koe tūtūni ai o tua ma au moau a koe ni. Kai hao foki ki api, foki fia. Ka pate ke alu mamahi, kai ke sai ho lotu nei whai. Ka koe kore hao whanga e ki he whiawhini. O whātu ke tangata i Palestini. Ngoi koroa ne tō mi mōng he a koe ni. Pehe ke kau whai whekau. O mōng tokoni nei whai. Ko ki rea koe nā kua o atu he wholofora. Ko mea pēa ko roto ke o atu ka mūtoro. Fia mau pē i he iki. Lotu tai tuku. Whakawhetai he mea ko tō pē. E koe tūtūne o tua matau tolu he pōni. Whatawangi he ongo mea mari. Vika mamu. Mo Hingano. Whatawangi mo mau ha fia. Na tau mātuku pehe whiawhini pa mo mua ke he api. Na pehe mo pehe a e ka whākia ka mai. Kai oa na toi aha mea pehe. Koe mea pete ke ilo koe mea pika, koe fia. Koe mea koe ilo mea Hingano koe fia. E ka pāti kai te mo fia, e hoko mase e tāne o awe ki mua ke mea kumuroto kia. Fia mau pe. E koe tūtūne o tua ma au moau he pōni. Ka koe ia ku kore whakamore ke hawhangani. Kai ke mau hamu koloa me rea ko whai. Alu pe koe mo wholofora na tō mi mounga me sevaniti ai ki. Tangata i Palestini. O whaat Palestini. Watawange hoko atu ai peho whai whatongia. He tauhia ki ngoe vaine koe ni. Pei kai ngata pei heni. Kai mahamani. Potu kotoa peo ki ai e whiuhianga Tokaikolo ia kalaisi. Koe ia ku kore whakamore mo. Hau whanga koe ni whai. Mau fia peho. Mea toko ni. Pea ke fia. Papai kai te ke fia tau kai ke mākona koe. Iho mākona pe te ke fia. Pa ke alu ki api o nonga fia marie. O whātu au pito. Koe motua koe ni kulea. Koe motua ko sione. Maa paparangi. Ko ki whatongia he ni koe tawhiwewe pe i apini. Ka koe au kei talu ono whotu au he tangata i Palestini. Rotonga koe ni. Mo ko kei nofo pe he tuunga koe nane te kau ke utofu ai. Ka koe au kua whātu. Ka kai pe unga e whatongia nau ko whai. Whakamore. Ko koe au ke hoko atu. O whātu au pito. Ki he whaahi a tangata. Pea ke whaahi a pepine. Watawang ke mong mau ha aho fia. Koloa ia. Ko koloa ia he wholofora na tō mi mong hea honi. Ko te koloa ia ko he mea kai koe ni tau kai. Ko ia o whātu ka te motoro ko tō pe. Watawang ke tau mau ha mo ui. Hoko atu e whatong ia. E ngahi aho ka hauna. O whātu. Whamalo atu ki he tangata eiki. Whawhonga i whonki ai whamiri kuio e tamai a vika. Me he afo e te ao. Me he quarry. Me malapo. Ka tau te wene ke tau ki he kapasi pe ki he kolo kakala ki mua, kau kore atu pe whawafonga mei he whamili o e wha e a vika. Pe lotonga e tau taritari atu ki tō taha koia, e kore atu ki tau tā mea ke tā e mai whoi whasi, pe tau toki hoko atu ki ai. Malo.
na amaterunga kinuku alofa o kaoso e taulanga. Koia, whangamare koe ni, whawawhonga mei he whamiri o e wha e koia vika, ka tautoki hoko atu. Patulau atu, mai haa whanga eki koe ni. Pa kore peke hu whanga atu. He tala malo e whanua, mo lotu. Kai ataha mo ki motua koe ni, ke whae peha whaka malo. Mo whaka fofonga, si ngahi whae. Pene ongo kamata pe meherea uloaki, ai whaka fofonga e tamai a Hingano. Koe kaurea ko toia koe ni, koe kauri se pe me tawhaki, koe kakai kona tonu ke o maa whaere au, kai ke nau heni nau tolu. Pako ulau pe ko whainga maari e ne ongo ku kai ke poto herea, koe tau tangata. Ne ongo pepe taha pe ua, ka koe rea pe mo whakamalo. Koe tupuanga e kui, kau maa e mātua nai tupua e kau whiwhine koe ni. Koe ngō mātua aia, ko se siriasi o perehake mo malapu. Mo tangata eki, ko mo se o tuiwa, o la paha. Pa kone api ai motua au kumahau kumea i pehe kakai heni, koe api kulotu no fō, i hewe e siasi katolika pe o la paha. Pa neongo nai hae motua ni malapu marima ki ai, o ia e whanau koe ni, Teresia, Vika, mā papalangi ko lahi taha ia. O kaua e si ulolo vāo. Pia pehe, ke toinga ngai whae hono kotoa. Leo ngau ke ai si nau mawahe atu me māma koe ni, kau ke ai pe si whanga whae un nau ke i lau maari e le reipe. O ke ai fia e fia, e he wheo whaake a ngai whae koe ni. Mo nau ngau e mālohi. Mo e pou, ki hona ngahi hoa, i he whanua, a te whito ke siasi mo e whamiri. Pau mau fia noa i ai pe, whangamopuna. Ki ngā ue le reu nau whai. Pau kai kia rea whiunga i ai mau, mo tolu. Hange pe mo mea ai, koe taha pe whae ko tupu ai, mo ki whiwhine taha whae taha i Amerika whatai, koe tala noa pe, koe tala hui lahi ke tamagila lahi. Pau ke ai pe kātaki, i he tamagila lahi e taimi kotoa. Pau mau whia kotoa pe whakamoe atu, mo whakamalo atu ke siasi e tangata eiki, presteni, ngai tataki kotoa pe. Mo ngai whakahino kotoa pe, maulawe ai. Neo ngau iai whunga wakehe ka ua mai pe tau kau whakataha pe i he maalari o aho koeni. O tau sias whakataha pe i ko si sukalaisi. Ko ia pe ki rea maulalo whaate whafkoeni. Mo ofa atu ka koe motua koe nurea koe ki motua ko Setenlangi. Ha umi malapo pe moholonga. O tupu he whaetaha na he whae koeni. Ko ia pe ki rea maulalo whaate whafkoeni mo ofa ka mo tolo no kotoa malo. Malo au pito. Te ukore atu ki tau tā mea ki tai mai foi whasi ka tau te atu koia ki au au koia hono tofi koia o tau keke i he e whiawhini. Koia tā mea te uteo ki tai mai foi whasi kai hoko atu ki he konga hono hoko koia au au koia o e tau keke he hoani. Malo.
Tito, olo pe mua hamo ilo, pe kala mawhana e tau mātanga e whiawhini, i he ngai whasi maari e koia o e kuonga. Ka koe whainga maari e koe ni te tau hoko atu ki e tofi koia o e tau keke ai ongo mea maari. Koe ko kore atu pe, ki he ongo mea maari, ki a Mr. and Mrs. Hingano mo vika Finau, ke mo kātaki pe o mea mai ki e Funga Stacey. Ke mo kātaki pe ongo mea maari, o mea mai ki e Funga Stacey, ke tofi koia ai keke maari i he pōni. Hiri koe hono tofi o i keke, te tau hip hip hooray ki ai, pia hiri koe a whainga maari lewa ke aiha uta, ai wha miri mo kāinga, mo ongo mea maari, pia e hoko atu lewa ki a fwoi whasi, kai te teo atu ki he ngahi whatongia whakatonga. Koia, ko kore atu pe ki ongo mea maari, ki a Hingano pe mo vika Finau, ke na kātaki pe o mea mai ki he Funga Stacey, ko te teo atu koia ki tofi o i keke. To our non-Tongans who are here tonight, malo lelei, trust you are enjoying your evening meal here at Fetu'upongipongi Hall here in Granville, in the beautiful city of Sydney, Australia. We're going to call upon the bridal couple, Mr. and Mrs. Hingano and Vika Finau, if they could kindly make their way to the stage for the cutting of the wedding cake. The cutting of the wedding cake will be followed by an opportunity for family to take photos with the bride and groom, and then from there we'll be moving on to our Tongan traditional part of our program tonight. Sai ke tā hoi pasi, kai teu tū atu ki mea mai o mea mari, ki te Funga Stacey. Ladies and gentlemen, let's welcome the bridal couple to the stage. You'll be able to take some good photos of them while they're up there. Tautalelei ki Funga Stacey, Vika pe mo Hingano, kai hoko atu eni ki he tofikoia o i keke i he pōni. Koe o kuanga whenga maari koini, Hingano mo Vika, ke mo kikikoia ai tau keke he pōni. Tofi tau keke maari, let's cut our wedding cake tonight when you're ready. That's right. Let's do 3 cheers for the bride and groom. Hip hip. Hip hip. Koe e tō me mai, tēnā noko kau pi o runga kai whakātā lewa ai whāmiri, ko hai pōki ai nao tāna mo me mai, e ki tā mai koe whasi. Ike e tōku, ka tawa te tūra.
la tamuna Pe ilana doli Nakalala O tumandoli Sibiru tatu ala poli Angela rua Mai velotoi O nei passi Botaku ilau Matanga ia oi manulau kau Lataanga ia oi manulau kau Koia kokore atu ki tangata iki Palestini, Reverend Fetu'upongipongi Nesia Sikolo mono hoa ke na kātaki pe o mea mai ke whakahoko ha tā pe moiongo mea Māori. Kore atu pe ki he tangata iki Palestini, pe whoki hono hoa ke kātaki pe o mea mai ki he whunga Stacey, ka lava pe ha tā pe moiongo mea Māori. Kei ata pe mo toinga koe whamiri, mo hataha pe te pile mua, koe tau taimieni ke tau whaita, ke tau whia, mo tau mari. Ni tau poro kalama hauani. To our non-Tongans here this evening, we're currently having a photograph opportunity with the bridal party. The bride and groom, Mr. and Mrs. Hingano and Finau, and we're currently inviting the president of the Tokaikolo Christian Fellowship, Reverend Nesia Sikolo, and his lovely wife, if they can make their way to the stage for a photo opportunity with our bridal party. The opportunity is also there for family and friends who'd like to take a photo with our bridal couple before they taste the cake. Pamili mo kainga mo kainga Māori e ai mota te mo me Māori I taimin Takakolo I mo aia pe aia he mo me Māori e na keke Māori he poni. Tau lawe monu he tokolahi koe tau whaita mo paparazzi na wiheni he poni ke mao ngai tā mga mō maniti whakangalongata a koe ni. E ai lewa he taimini ha tā koe ai kau whaite kau. So tā koe ni, koe kau whaite kau, we'd like to take a photo with the clergy, members of our ministers who are here with this evening. Ko le atu ki kau whaiwhai kau, ki mō kātaki pēr o mea mai, ki tonga Stacey. Kai lawa ha tā koia o mea Māori, te moe kau whaiwhai kau, mo ha ataki lotu I e tōni.
special welcome to Clark and Sophie Lissi, two of Finau's very close friends who have made it to his special day this evening. Thank you for coming, and to the family as well for being with us here at Fetu'upongipongi here in Grenville. Ata pe ki mo post hake utao e poni ho mo pesi Facebooka mo e pesi Instagram. O toi live foki e tau katoanga whai mari e whiawhini. Tau lavi monu i heni ai a Paulo moi la atu pe mai tonga vision. O kula tonga whakahoko hanga tonu atu ai tau katoanga whai mari ki he whaamiri mo kainga o kunau mea mai mei tuapurianga. Lawe i pēko mapuni e kau a, whanua, te kai ke si lava mai, ai ngahi kuku whikau aki o e whāmiri o kunau nofo i Tonga, Amerika, Hawaii, Aotearoa, New Zealand, mo ngai whaitu kehe pē o e wahe whanua o Australia o e Konenini Tini. Ka fō mai i he teknolosia whakaona pōni, lava whoki ke tau kau whakataha mo e whāmiri mo kainga mei tua sene, I he tau laivi koe o e pōni, ia ngā opa koe ai Tonga Vision, te mō Paula moi la tū. Tau tari whoki a whiawhiri, mō tolu koe ai whāmiri mō kāinga, ko mō si wholau mai mei tua sene. Mei uwe a wahi whanua ke he Australia, mō tua puri anga, mā aloha mō si wholau mai, mā aloha mō si lava mai ki aho mahu ina koe ni. I o kore ato whoki ki he whangatau te hina koia o Vika, he whangatunga ane o toka ua o Vika, o ku tui pē na whai whatungi a whoki mei he peito, ke si kātaki pē o lava mai ki loto, ke si lava ai tā pēa moiongo mea mari. Kore ato pē ki whangatau te hina koia o Vika, ko tui pē o kuna whai whatungia, I tua, ka kore ato pē ki nau si lava mai ki loto, ka e lava pē hana o tā pē mai onga mea mari. Whamalo atu whoki ki he tau tā mea koia o e whiawhini, pē he whoki ki he tau DJ, o ka nau tā whoki ai uwhasi koia kuonga, e ngāri mo tuha pē mai laumari e whia, o e tau kātoanga whaumiri fo o I seneni. We could call on Vika's brothers and siblings if they can make their way to the stage for a photo. Also for any friends that are here, you're also welcome to make your way to our main stage to grab a photo opportunity with our bridal couple, Mr. and Mrs. Hingano and Finau. Thank you to all our amazing photographers this evening. You've come from far and wide to capture these memorable moments here. Thank you for all your support. Koia, lolo tonga lele tau whainga maari e whai tā. Mō tōru whāmini mo kainga, mō whia kāwa atu pē I he tā, koe taimi ene o ku tau whai tā. Tō lahi o pito e whamili o Vika o kunau I heni he pōni, kore atu pē ki e kau. Me mipa katoa pē whamili o Vika, mo kātaki pē. Lava mai ki he Funga Stacey, kai lava pē ho mō tā. Pē mo Vika, mo Hingano Finau I he pōni. Whamili o Vika, mo kātaki pē o lava mai ki Funga Stacey, he taimini kātaki. Kaku o te sini
manatu atu i he whamiri wakainga. Ko hiri ko ia ai wau ko ia o e keke mo ngahi whatongia whakatonga. Te tau hoko atu ki he ngahi whaiva whakameite ai ongo whamiri. Ko kore atu pe, ka pau ku iai hawai tema he poni, te tau olunga. Mo kātaki pe, rotonga wau ko ia o e keke ma whatongia whakatonga. Ko mo whainga maarie, ke whaiha teu teu. Ko i tau porokalama whakameite o e whiawhini. E tawhi mala ai potunga au e talavou, ai sias Tokaikolo, ia kalaisi, mei he apisiasini. Pea hoku atu lewa ki ngahi tau o lunga mai whakameite e whamiri. Pea toki tātuku aki ai whaiva ko ia ai potunga au e talavou, o e sias Tokaikolo, ia kalaisi, mei he apisiasini. Kai Hingano e whiawhini, ai whamiri o kuna o mea mai he laivi, me i tua puri anga, pia mo ngahi wahe whanvunua kehe o e koni nini timu. Niongo pe whakaamu ke mo si lava mai, o mahi mai no pe ko i tunga tau iai he koviti tāhiwa, o mapune a kau a whanua. O mautaritari leiki mo tolu i he tau laivi ko i he whiawhini, i he Tonga Vision, i he YouTube e mo Facebook, e mo Paulo moi lātou. I'd like to acknowledge this evening that due to COVID-19 and various border closures and various rulings across our various states and restrictions due to COVID-19, that there are many members of the family and friends who could not be here with us in Sydney tonight. We're very grateful for Tonga Vision and Paula Moimoilatu, who is currently live streaming both the wedding ceremony and the reception tonight on the internet, on Facebook and YouTube, for our family who are unable to be with us to make use of technology and be able to join us virtually tonight. Koia, ko lava foki e tau ngahi tā, tau kore atu pe ki tau DJ, ke tā mai koi pasi, kai teu teu atu ki he konga hoko e tau porokalama, ko e tau ngahi whatongia, whakatonga, malo. Tayo
Oi fiwa me tali Sawi mai King Samoa Samoa Ia Mali e lo Finau Pula malea kai viti taleng. Tokaikolo Koe pala hola me alaha pe Luteni koe opa Isaka fotu Ea oha ona pe ai iloto Koe kukoloa Hane hange si alile Meilo paite ni si eku opali Me pakale kesi Mahino kia, oi ai maheni si te keipu, ke puke alele. He oi ame, kalali kakala, malu e piapi, te ane ana kai male ai, si e te tokangas, si none, pakangalonata. Ka foto pea kita pakalau atoa he aku manapu habisone enikia alu stinonako tokie petau Tapu. Tapu ki he awhio ai tolu tahai o tua, ka koe o tua ko pule au niu i langi mo mamani. Whatapueni ki he Palestinio e ses Tokaikolo ia ka laisi,
whaiwhikau nesa skolo. Watu whakatapu heni ki he whaiwhikau sea o e wahenga Tokelau, Wirampa te lisma papalangi. Whakatapu atu heni ki he whahu o Hingano, ni Sten Taka, pehe ki he whahu o te lesia wika, lesia li Matakaiongo. Watu heni e whakatapu ki he whaiwhikau pule o e wahenga Western Australia, mō ngā veilofia. Pehe whatapu ke he whaiwhikau sekretario e whaiwhonua, whaiwhikau Skotlatu. Pehe whatapu ki he whaiwhikau pia me he Aotearoa, o tau iheni, i he whiawhi koeni, ke tau kau ngā whakamooni, ke kovinani te o kuwhai, e Hingano, e Amovika. Ka tangata mo e te kita whai ki tua. Ka ataha ki u whakahoko ai whatongiani. E Amooni oku tua ai sino. Ka kumooni o toi pea whanau. He kai ke tuko e waka, kai whai haka kau. Neongo ai mama mo hopo ki a. Ka te tau lusia ko toi peki taulanga. E eiki ko kalaisi. Kore ke whai atu moha o ki whatongiani. Neongo oku kai ke pūria ki a taha e tū kunga o ko iai. Ka kou hufanga he lotu leri a kalaisi. Whakakakato pe mua o whatongiani. Ko e keke whalanglangi o e aho o te lesia wika pia mo Hingano. Poakia ko e keke ia e Palestini o e sias Tokaikolo ia kalaisi whaitikau ne siasi kolo. Awe kolo. Ko keke ia e whahu o Vikatolia, tahine ko le sieri Matakaiongo. Koe keke o koko, koe keke e whaiwhikau sea, o e wahenga wawa o, Wirampa te lisma papalangi.
a fo o te au we I ka e koe fusi pala. Koe keke o kuhoko, koe keke ia e whai whika o pule, mo o ngā vei lofia. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Well, I got a great shoe, and I left it behind. You see, you gotta be patient. Your sweet little tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Koe keke o kuhoko, koe keke e whai whika o Sekretari Wahinga, whai whika o Scott Latu. Koe keke o kuhoko, koe keke ia e whaho Hingano, ni steni taka. Kātaki, tupe mo ake whakaua wa tupe a e ko wha neonga ka ngātanga e huku iwi. Atu ai ki sila koe ni ma whaiwhekau pensi manihala. Koe hoko, koe sila Williami Tawataina. Higher state. That's right. Right now. Activate. Koe sila koko, koe sila whaiwhekau a manaki tō whohe. Tukau! Take it!
sila ia asun tu pofonua. Ko sila koko, ko sila faifekao se Simoni Kafa. Ko sila koko, ko sila faifekao se One Bahai. Whake atu ia mea whaiwhekau soi te tu. Kutau, teke! Malo au pito, tau hoko atu heni ki la ilo akau, koi wala maria, ta heni ko te lesi a vika. Koi wala maria o te lesi a vika. Ko hono ua, koe wala sa pate ia, o te lesi a vika. Finau. Toi finau e. Kai ki toi ilo atu ko hat toi whakai. Si, wow mai ena. Koe hoko, koe wala kai. Haine ko te lesi a Vikatolia, Finau. Ko hono ki mohenga la fianga. Ko mohenga ine o tahine Telesia Vika. Aku kembali ke
Koe, ki lai loa kao koe ni, ka mo ki konga wheta aki. Atu peia, fo aki atu, mai whanga tu whaafine o Hingano. Ka kapa e loto, ka po ilo pe ho whiunga. Ko ngata anga e o e whai whatongia. Tahine te lesia vika. Atu e mautala monu kia te koe. Ja moi tohi palo vepi, moi tolu taha vestong noa. Vika, mata lelei. Kai ala falala ki ai. Koi hoi fua, ha molofia. Koi fe fine apasia ki a Sihova. Koi ia whakamalo ia. Lewe vai malanga, kau tata watu.
Ko kore ke huwhaka he whakatapu. Ko osi hau na o whaki atu me he kamataanga o wheohi o e ahoni. Kai ata mua ke hoko atu. Ai ki whatongia ko eni. Ai si ngai whae a Finau. Ka ki muia ko to mua whakahoko atu a whine motu ani. Ko whine motu ani. O kulahi e whae a Finau. Kai si e whae. Hange koe lau. Ko nau more atu. Si ngai whae. Kai toi ahata. Pea neongo. Ko tuunga ko wiai. O kai tonu ke tuu atu. Ka ko hai hata. He koe ahon. O kulea ake. Ko tamatu. He whae. Kai te ai hata. E mo ui mai he si whanga whae. Ko ki mau tolu pe. Whanga tua whawhine en. Ko nau si ko mau tolu pe. O toe. Ke whawhawhunga ia tu si whae a Finau. He moni. Ho tau tala he ahoni. Tau taha pe. Ko tau hoko. Famili hono ua. E ua. O taha pe. He mone lawa e sa me. Wakai hono i kai lelei. Pe hono i kai sai. Ke nono fuha ka inga. O whakataha pe. Koe ahoni. Ko tau hoko peo ka inga i taha. Pea kou kore whamore more atu Finau. He tuunga o kou tuu atu ai i he ahoni. He ko nau more atu. Tahine wika whamore more atu. He ki tuunga o kumausi tuu atu ai he ahoni. Ko whakafofonga pe si ngahi whae. Ko ki whatongia. Te ria nā loa kau whakahoko atu mua so mau ki whatongian. Ko ki whatongia uloa ki ko mau ki mea awha pe. Ki tangata e ki whaiwheka o sea o e wāhenga Australia. O whaaki pe ko ki lailo wakau pe mo e sila. Ko ki whatongi hano wā, ko ki mea awha pe. Ke tamasi i whahu o e ahoni o Finau. Ko ki lailo a kau pe, pe mo sila. Lang mai ano masani. Sole ki mo ela ei. Pihiang aia kakala mo oni. Tui pio ai amo siueli. Ko whatongi a hoko, te mau whakaose aki. Ko ki wala, ko ai ki wala kai. O Finau. Ko e sila. O kwai hano ki wala sa pate. Ko e sila. O kui ai pia mohono ki wala mali. Ko kwai hano sila. Foaki ko toa ia. Pia mo si family fae. Whaka fae a Vika. Lole, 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 lole. Lang mai hono masani. Sole ki mo ela e. Tahine Vika. Ko ingata anga e se o mau whai whatongia. Whamore more atu nau kai whiunga. Ai mau whai whatongia he ahoni. Ke mea i mai pe, ko ki mau tolu pe koe whanau.
ko mole atu singa fae na nau poto nau to he lalanga ko ki mau tolu pe ko fa nau pe ma wompe ke whakahai atu pe ma honga ia ho ofa i he aho ko en fa mole mole atu na waiha ki whatongia o kai whiunga moho o wakai ka mau hu atu i he wholofola o e aho ni pau tau taha pe i he eiko si sukalaisi o whātu. Alo alo ane amamari, alo a pepe pelai, e ao tono e kumisi, ma afekina ko ingisi. Pito, holope mo ilo, ka koe hoko atu eni, teu eni ia ki konga hono hoko e tau polo kalama, koe maupe funga Stacey, te tau hoko atu ki he ngahi whaiva whakameite. Koe tau whakameite koe e whiawhini, e kamata aki ia, ai floor show, ko teu mai, e potunga au e talavo o e siasi Tokaikolo ia kalaisi he whiawhini, pe hiri ko ia e hoko atu ki e tau o lunga, ai whahu ko ia a Hingano. Koe ula ki tau lunga, koe whahu ko ia a Hingano, a Nisteni, pe toki hoko atu ai, me he whamiri kuia o e tamai, pe mai whae kuia ai tangata mari, pe hoko i fōlewa ki he whamiri kuia ai whae. Ai whamiri kuia o e whawhine mari, tamai mai whae o hoko atu ai. Kai kore atu pe, ki tū mai mua ki taimi, ki si whakamā opo ai funga Stacey, koe hui o toko lahi mai ai potunga au e talavou, ai sas Tokaikolo ia kalaisi, pe mana o floor show ko mateu mai. Ke tau inasi mo mamata tono ki ai he whiawhini. To our non-Tongans here tonight, we are going to move on now to our cultural entertainment. Give us a few moments to refresh our stage setting before we'll be commencing with the Tokaikolo Christian Fellowship Youth. We'll be performing a Tongan floor show for us to start off our cultural performances to celebrate the tying of the knot of Mr. and Mrs. Hingano and Finau tonight. Then from there we'll be moving to the groom side of the family and then to the bride side of the family with cultural items from the different sides of the family tree. So please give a few moments. We'll ask our DJ to play some music while we give a moment to the amazing youth here at the Tokaikolo Christian Church who are going to be preparing a wonderful floor show for us tonight. Live music in the house.
And I'm sure you'll all be blessed as they perform tonight for the glory of God. Malo. Tokaikolo ya kalaisi kau maho no hoa patapu atu ki he ongo whare fo ou kua langa he o tua i he whiawhi ko i ni tō mua ke mau hufanga atu i he tala whakatapu ka kato o i lotu mo i whanua ka tāpia mo ki mau tōru Tokaikolo ya kalaisi pe koe tala vau pia mo i whine mui ka hau koula o i seas Tokaikolo ya kalaisi ke mau whahoko atu hangai whakamaite. Hingano Finau kau maa vika Finau. Whawhetai lahi ki o tua mafi. Ko whotu ki moua i he haoni he makatu unga. Ko sisu kalaisi. Pia ko ia ai uho. Pia moi mo ui a Tokaikolo. Pia mau kau whakata pia moi whanau ke celebrate. Ai o tua mafi ko ia ai makatuunga ke langa ai homo whare pe ai tūloa ta ngata pe ta ngata whaiva ura ke whahoko atu he whanau oku iloa pe ia oku mau fia mo oni fia mo oni ho mau loto ia whonu he fia o whonu he fia ko hiko mau e makatuunga ko sisu kalaisi ke tau kau ngā fia ai tangatai president kau maango matu amari o aho. Whaiva uraki e te mau whahoko atu ia. Hau eit whawhine kau matu ai kakai tangata. Whaiva iloa pehe, ok pehe mai, ok mau fia mo oni, ke teke ai langi, ho tau eiko kalaisi, mou mea mai ki ai. Toto! Puro!
Tana kia toe pare, o tui o kiai ai ke pile he. Wama popo kiai ai pare. Dai Kristen kau mai o matua mai ka peke matanga au ko. Teu mai e Finau tangata ha fai. O whakatau mo a peia, mai ahoi ni ki tau tue. Mai ahoi ngau tau tue ai, o mamatua mai. O ni kau kombinari te po'ou. Te koe mokui po'ou tau mau ia sisu kalaisi. Te anoi tai, koe ahoi me'e, koe ahoi tue, koe ahoi fie. O mea mai, mahoko atu he tau whanau. Aho pere mia koe tue. Hoi whawhine ni te nau whai atua e kiloa tāla koe ai tō. Peo te whito pia uho pia mea koe nau to o koe i. Koe whatongia hoi i koe ne whakamoko moko i ki nau tō. Ka koe i e whakawa who tala noa koe sisu kalaisi. E re hanga tapiri ai kafu e mo ui. A tuke ha ai mama kalaisi i e tau mo ui. Teu, tafoki. Te puno. Tau toi pasi mai kau tahi ni. Kau pena whakako whatu mai wanoga na pafola haka mai. Tawai. Te! Bye.
Vai whakamanatu kia te tau kore. Where ngai kafu e tau mokui. Ako hanga e sisu klaisi koia ai i te tau moko ai. Nā piri ki maka, hoku e tau mokui. Maa pe hao hawa, a whio mai ai. Whawhita ilahi koe whanau tangata. I loa ho tau ki whonua ai siu a alo koe maki mua ai. Ala a kuonga whonua. Pe te nauhanga whatata i atuia i ara pēri. Neo mo kai ki ai hatahi ke nau a alo. Ka te mo mea mai. Koe siu a alo. Whawhita ilahi pēri. Tau mua pe siu a alo i a kai. Fou he halako sisu kalaisi. Moia ai halako o ni moi moki. Ai lawa ki tau wau sia i tā nisi mo mo i tā mita. Whatata i atuia whanau. Mo mea mai kia. Tadeu, the fuck? Tadeu, uno. Mali, ai. Tadeu, to. Kia te koe Hingano, ka maawi. Tāhoi ngai whamamaka ne tō, o whonga o presidenti o te kawe ahoi. Puke maho hoko lotu. Puke maho e mea kuno whamo oni ki ai, ke hoka sisu kalaisi. Ke ko alo whaki, nei taime ki tāre. Whawheta ilahi ki enki. Teu tafoki. Teu punoi. Ahoa, mai mai whahau kotu e whanau, ange pe koia puko e mai kia. Lahe ngai kahoa, ko tau tui, pia tau. Ahi aki kia ngai hau whanga, whawhetai lahi ki e iti. Whiri he kau whewhine koe ni. No loto peho nau kahoa. Kahoa tau le wako sisu kaisi, pia bei taimi ki tā niti. Tā hini, tamasi whiri mua hau kahoa. Te hui au whai wa whahau kwatu,
Finau Fefine, mo mea mai kia. Down! No! Adai President, holo peho mea. Te apehe ke o mātua mani wai aho. Whahau watu e whanau. Ata tau whaosi. Oi whameite oi hou a koe ni. Fia ho mauloto. E huafa. O whaanga ho tau eiko kalaisi. Ke mautuku e hao ngau e kakai. Whamooni pe mea tahu. Sisu kalaisi ka wisana. O ona ai wangi la mi pe koe koloni. Te mau whaosi atu atu. Ai whaiva ai whanau. Whaiva i loa pe koe au Tokaikolo. O tala noa ki e mea mooni taha koe wholofola. Koe wholofola koe mama ki e tau whanonga. Koe wholofola tala sio siua. A pau te tau whai tala mawhua. O whatatau ki e mea kotoa pe kotohi e wholofola. Koe mea e te tau monu ia. Mea e te tau whai whapotopotoa. Koe wholofola koe si whakamana vai e lau maari e maa oni. Aonga ki hako na ki, whailohala, whatontonu. Ahuia e tau mokui, e tau maa oni. Whaiva whaosi. Ia koe ofalahi atu ki a te koe, Hingano ka o Awika. Ofalahi atu. Piri koe ni e whai tau ni mai se whaosi. Oka ofalahi atu. Whawhonga atu e tale ki tā whaifkau. Ia peheke whaifkau ako. Whanau pia moe. Fine mui, pia moe sas Tokaikolo ia kalaisi. Whakakato atu ake ma mea ofa ki a teki mōma. Koe nai tūhulu. Koe wholofola ai otua. Koe ai mama. Ke te tataki a hoko whono. Whawhetai lahi ki reki, te utafo. Te kuno. Mau mea mai. Koe wholofola. Koe wholofola. Koe
Pafena lai peki. Nantai president kau ai o matua mari. Te peki sia si mo kai ma koto. Kola mai oi favorite ko te te o sai kau o mai ta. I whaholo aki o mo mea mai e katoa ngā we aho koe ni. Tau toi pas whawhitai lai peki. Wahoko ai koe pe ai po taulunga ai sia si. Kore atu tato kakala a po Fetu'upongipongi koe mau pe wahoko mai leo. O ki kasi ki mui. Kola pia ke tui mai tau ki foi fasi. No pe no tonga ku. Te vai forma popo e famei te fai sia si. Lali! Ke pia do mau pe.
Le pito no fa. Hit the music. Whatapu ke a whio ai o tua mafi. Tapu atu ke Fetu'una, tangatai Palestine. Kau maaho hoa. Whaifikau sea, wahenga wawau. Kau mai whaifikau pure wahenga Western Australia. Whatau mawahe kau hiko Hingano. Kau maa vika Finau. Mautu he ao e o tua. Moi tangatai Palestine pia moi siasi. Tahine vika. Fonu ho mauloto he fia. Kai umaa e Finau. Moi whanau tamba ki moua. Ai sias Tokaikolo ia kalaisi. Pia whafonga atu e tangatai Palestine o siasi. Whaifkau sea o e vai fonua. Ongo whaifkau sea. Pia pehe ki he kotoa o e kau whaifkau pia moi sias Tokaikolo ia kalaisi. Fonu ho mauloto he fia. O whatai whirimanako ai o tua. Tane hanga whakahoko ai ua ke hoko koe taha o e ahoni. Pia koe mea utau kau ngā fia ai e tau tui. Koe o tua kune kamata. Pia hange koe tala o e same o e aho. Kamata i he eiki pia mo ilo ahono lelei. Koe ke aha mea ai au mao. Tangata i Palestine pia mo siasi. Koe koloa Tokaikolo ko sisu kalaisi. Mo e folofola. Mo e himi mo e tohi mama anga. Mo e notebook. Whamau opo ai. Ai folofola ai otua. Kau whonu ho mauloto he fia. Ke kau ngā fia mo whawheta ke tui oilangi. Whakakato atu aki ai ofa. Ai tangata ik Palestine. Whaifkau sea pia pehe ke siasi. Kia te ki moua. Hingano, e pehe ki a vika Finau. Ko hiko epok fo ou, hanga he iki o langa ki moua o kamata he aho koe ni. Koe ki aha mea ma, koe ki kukuku pea ka Tokakala, o Tokaikolo, pea moe sila koe ni. Tānak whakatoa ia, pea moe tau olunga, whameite, o aho koe ni. Ke luwa ka kotoa atu, kamata aki, ai whare fo ou ko langa e iki. Whawheta ilahi ki e iki, ya moe ofalahi atu, sias Tokaikolo ia kalaisi. Lewai malanga kau tatau atu. Kole ke kataki kai ki whamau popo te mea koe ni. Ne mau pe koe ia, whamoremore tahine taulunga, kataki mai ki mua. Sias Tokaikolo ia kalaisi. Koe toi whie mau ia ke nofu atahi ngā. Tege tai me whao, hau koe ki olungani. Ke tau kau whataha. Whawhetai mo e whakahiki iho tau e ki kouhi ko Hingano pia mo vika Finau i he aho koe ni. Mau pe tuku mai. Le pito no fai ko malele ngā kua whanongo he talamahe a tane kolosi ai e kue ta e hautu i whakalewelewa.
Hingano fra morimore ka maavika. Ange koe whakalea nā whai. Koe o whaina ko whawhauat pia me tangatai Palestini pia koe sias Tokaikolo ia kalaisi. Whaki at pia maa ki mouha. Lango lango atu. Ko hi koe whare whaou. Ko langa i he aho koe ni. Whadawangi he o tua mafi. Tā poikina ki mouha. E po whaou o poko ki ai. Aho o mo ui. Whawhetai lai ke ki te tau pāsi he ke DJ. Ke ne hoko atu.
kou kole ke uhu whanga e ngai whatako toa peko osono a whake atu me he Fetu'uni. Kai a tā mua mo ki mau tolu ke mau kau ngā kau he maalari o e whiaki koe ni. Mo e whia tai ahano tatau. Patapu hene ke kau taula e ki. Kai maa koki a haamata pule. Kai pehe koki ki he ongo tamai ki o ahoni. Hingano, kai pehe koki ka te koe te resia. Vikatolia Finau. O mautu i he whiaki koe ni. Koe maafana ka waha maafana. Ka hine telesia Vikatolia. Pa mole mole. I he tuok mauwhai ko hiape. Vika. Koe toenga e mi ho'o. Pangatamai. Kai pehe koki to. Eik mama. Tahine ko Elina Felemi. Ne ongo. Ne whakaamu. Kene i henge aho koe ni. Kai tupu. He pule. Ai ko vita hiwa. O ki kai kene lava mai ai he whiaki koe ni. Ke kau ngā maalari mo tau tolu. Koe ki whame i te uhu amanake whai.